Ha ni toke bala. Acin setel kopi telah sabah bapa. Kopi ku pegang dah he. Dia setel ju. Kopi pancung. Di tengah gelas mentang kopi ber. Nak baca hikayat ni sabah. Pasang ilaon engkau nyebati ano dipasiri abu bicara dengan bismillah madalun putih khusus ke santri habalun kisah. Assalamualaikum bapun mulai salam ulun beri Allah yang kudrah. Hormat putente ke goreng ngaji malam ngan pagi hanalun pisang. Hormat ke Bandung adun dan abi de tangan deti bangsa bondayah likun ni banyak lunci murawi di dalam cai lun baca kisah. Anu berju anu rapati ada bagi dina anu siwah munaku judul ramangkul cai awai mengaji dudo menikah. Angin pebapo deret bapunti hanya dalam ia bungong si ulah dalam dunia fanahan sakri. Umu Allah berihan putih belah. Kadang bataja mu dipagaki nyawang kembali hana dipegah. Oleh karenanya wahai bungong bi ilmu dah cari lam hati bupa. Buna datem buna jeta turi kiban kedali wajibna Allah be baru si ataja mengaji. Karena lam hati galak menikah. Bungong si kuntum harum wangi bungong melati warna jimirah. Beka dolalau hai putra gandi pikir suami pajan menikah. Kanta berdila ilmu dah cari bujun musuci dapuglah hada bujud surah kita mahali beeda ungki asalam tufa. Beela tafham dalam majadi kiban hakiki ngan istiarah. Kadang pisinga hai kun suami kun. Pakan hai putri kamasin kuahnya bungfum. Dajib longkut oleh suami kajit kusuci kata torah. Menantam selan intan perawi kepada santri dengan lun pegah. Mengadu lala di dalam abi lalongan janji haba bang dolah. Macam dirayu ayu dipuji. Dikaulah hati takkan terpisah. Angin putih pre awa peritia pada pehali kaya dumbatah. Bethan nepateh rayuan sakti atralang dibili abang basya. Tabur kedila ilmu dah cari tabur diri tawaba Allah. Watai kapunuh ilmu lam hati baru jalani fikir kenikah. Sangka mumadari kalun rawi gelantau kupi ke mamai abah. Bila nasalah madalum putih haram malumi tulung pumaah. Ruduk gelantir je musuahi tubuh terkunci sedang dilangkah. Assalamualaikum lantun kulai izin abi murid singgah.